хатас. Виндэлэ виндэнтэрэс виндэлэ виндэнтэрэс. Родом горатас. Родом город мазар ногна. Сонсон бэшкэн бэк бас. Трэгэн хэлэсне. Болдоска. Кызың өмүрү узун болсун. Амин. Имандуу кыздардан болсун. Сайлыха кыздардан болсун. Амин. Досым келіп қалыптыр. Сүт болсын деп. Жаным рахмат. Сыйлым. Бүгін қыздармен жырғап отырдық. Сағынышып қалыптыр. Ей! Yok. Çok. Silahsın boyunlar. Ben de boyunlar. Benimki çok rakı. Anla bağırmayın. Gel astıma otur gel. Gel koy. Ya bunu bana da yaptır oturmasın. Hadi el boyunlar alma. Hey geldir başsın. Miki ma pодарок алып қойыптыр. Жейділер артына отырсаңар болмақ. Hey geldir başsın. Руль талаштыра ма еді? Бұл машина. Ей. Өмірі мұнда машина отырып көрген жоқ.